Reka kwihebura araje kugutabara, uwo mwami n'umunyarukundo. Reka kwihebura araje kugutabara, uwo Yesu. Ata mukecuru atarakaza nyene. Umukecuru arahari yagaza ahantu utiyagaza cahagaza. Yagaza ni ukurima. Nukurima. Uyu asohotse wewe ugasigara, niwe asigara akorera. None ko uvuga ko isi imyaka 100, umuntu afise imyaka 100 aba yavutse muri kangahe? Wavutse ryari? Jewe sinzi gusoma. Sinzi gusoma. Mugabo ndafise imyaka 100 kubera wa gasore yavutse nk'uyu munsi, nanjye mvukanye Hejo ni ukuvuga umuntu akeneye kumenya imyaka ufise, amenye iya Rwagasore yoca abimenya. Yoca abimenya. Kandi Rwagasore ngo yavukiye ngaho i Muhanga, aho bita Igisara, habande. Haba Rwagasore yahakuye umuzungu. Mugo siho yavukiye? Oyaye. Yari yaje kuhaba. Kugira ngira bagwara intambara kera z'abami n'ibiki, canke yari yahahu umengo yari yahahungiye Igisara. Kwari kugendagenda mu gihugu ciwe. Agendagenda. Ndabaramukije, mumeze neza? Murumva ko agakorora kabaye nabi, twasaraye, turi mu bikorwa, turi mu kazi, tumaze igihe mu bikorwa ngaha i Muhanga. Urabona ko turi ahantu heza cane, ni hoteli iri Muhanga yitwa La Promesse. Uje ngaha i Muhanga nta kibazo co kuronka aho uryama heza hameze fresh. Rero turahejeje ibikorwa, ariko nagira ngende ku gatumba ndabereka umutama wa mbere akuze mu ntara ya Kayanza canke no mu Burundi bwose, wa mbere akuze atuyagira utwa kera, atuganirize, agira impanuro aduha nk'umuntu w'inararibonye, agire utuntu atuyagisha. Ndazi yuko muraza kunguka byinshi. Arakubwira yuko yakuranye na Rwagasore n'abandi ba kera, kandi n'umutama agise ubwenge cane, abona ariko arenze imyaka 100, akuze cane. Rero ibyiza nk'ibyo tuba dufise ku gatumba canke muri komine yacu, ntitwoza ngaha ngo tugende tutabibereze. Okay, twagiye. Sinzotinya, jewe sinzotinya, sinzotinya, Uhoraho arambona. Sinzotinya ibibazo ibyo ari byo byose, sinzotinya kuko ari kumwe nanje. Sinzotinya intambara arizo zose. Tubonanye imyaka myinshi. Muta uraburiye warugerageje. None nk'ubu jewe wamenye? Utari umwuzukuru wa ntuze wa Wakana. Wa Wakana canke wa Samangere? Wa Samangere. Bakuru bavuga ngo Samangere, mbwira amakuru yiwe, yari ameze gute? Samangere? Barakundana na data koko. Yari umugenzi wiwe? Yari umugenzi wiwe. Itongo ntibagihawe na Mwambutsa. Izi itongo? Mbega urazi ko jewe Samangere ntamuzi? Yewe mumenye. Naje yaragiye. Na nyoko ntiyari bwaje. Ntiyari bwaze ku mugabo. Yemwe yari inkumi undi ari umusore. None mutama wawe nawe papa wawe wiwe yagiye ryari? Nawe ko ntamubonye? Papa data kundana na Samangere n'umubwero barashikayo. Umugwero? Umubwero ku Karusi. Bagiye gutembera canke kupagasa? Kuja n'intungwa. Ndamenya amakuru. Ni ukuvuga Samangere Yaradandaza. Yaradandaza. Dawa se wa dawa niwe akadandaza. Badandaza ibitungo. Kumbe nico gituma vyankurikiye, nanjye ndi umudandaza. Natoye impano ya sokuru. Hama papa nawe aje, nawe aca aradandaza. Ataradandaza. Nawe yaradandaza cane, urabizi, amatabi aje kurangura. Dawa ntahatagera. Na papa yaratembereye gose, yadandaza amatabi, mengo hari ikintu bagemuramwo rino bashizemwo ibintu, niba ari intenga bacita ngo iki, turya tuntu bashiramwo ibintu bagaca bafundikiranya bakaja kugemura. Ah, n'ibintu Intenga. Ushobora kubwira amate. Mutama. Byinshi. Nta hantu misi yose iyo nje ngaha ndagusanga ngaha. Aha naho naguze. Niyo aderesi, ntiwigera uhava. Oya. None wiyumva gute mu gihe wama ngaha utigera unatembera nyene? Uba wumva mu mutima, ku mutima wiyumva gute mu gihe udatembera ngo ugere no kw'isoko, ukaguma ngaha? Oya, Wumva ubabaye? Naho urantembera. Byagizwe n'ubumuga. Kuko navuye hejuru. Inkuba niyo yankubise. Wakubiswe n'inkuba uriko uheje umugiti kumanura amavoka? Ndimo ndasenya. Urasenya? Imikaratusi. Naringize ngo wazize ivoka, sinusubiye kurya amavoka kubera amavoka ye kuba yarampemukiye. Hanyuma rero aho ndi, aho nkuriye rero bose, ndabandanya rero nikubita hasi hajya hajya kwa Ntuzeye, kwa Ah, mu Kigwati. Kwa Yozefu. Urabona ko hariho n'abana banjye nyine, nibo banzanye. Wari uvuye ku isoko? Navuye ku isoko. Kuri baba? Wari wakanyoye? Nari kunywa. Ari ku Noheli? Nari kunoheli. Uja kuri baba, icupa ryarakoze ibara. None ko waguye hasi wanyoye icupa, n'ubu uracari niwe canke waciye uzihebura zanka burundu? Amacupa? Akagwa. Oya. Kuko ndarorwa sinigeza ku muntu. Ntiwogeza ku muntu? N'ubu singeza. None unywa iki? Mu icyayi, nkanywa fanta sashi, ariyo bita fanta. Mbo nkajya rero nkigira ngaho nkiramye. Murumva neza ko inzoga yari yayinyoye ari ku Noheli, hanyuma acaragwa, bituma yanka, yaciye yanka burundu kuko yaramumugaje. Ngera byagenze kwiyaka, karajandagurika. Nibyo gusa, nubwo tuvuga ko inzoga yoba ariyo yatumye ugwa, mugabo tutabeshanye n'imyaka yarimwo, kuko umuntu akuravye urakuze. Niwe dufise ngaha ku gatumba ku ngoma aho i Muhanga akuze. Nimba zata wundi mungana. Hari abo mwakuranye ngaha muba mungana, wihweje mungana, mwakuranye mu rugwaruka rumwe? Aha kuri uwo mutumba, umuntu asigaye ari umutama w'inyuma nindika. Yitwa? Nindika. Ndika? Aracariho? Iriho. Aba bamugiti nabo? Mu giti. Ni muto? Ni muto rwose. Ariko Ariko nawe numva ngo ubusaza bwaraje, ubu no kuva ngaho yarahavuye ari Bujumbura. Inde? Mu giti. Giti yateruwe n'abahu. Baramuteruye amujana i Bujumbura. Bene wabo na papa bo nta n'umwe asigaye, bose baragiye. Na mushiki wabo yari yasigaye yitwa Sefaniya nawe yaragiye. Yaragiye. Yarifise mushiki wa Mangere, yarifise mushiki we, ntaziyo yaguye. Nawe ntituzi iyo yagiye. Biraboneka ko ukuze, biraboneka ko ukuze cyane. Ahubwo none uba wibuka imyaka ufise? 100 ni mike. 100, uri hejuru y'100? 100. 100? 100. Canke iranarenga? Oya, niyo nyene. None ko uvuga ko ufise imyaka 100, umuntu afise imyaka 100 aba yavutse muri kangahe? Wavutse ryari? Jewe sinzi gusoma. Sinzi gusoma. Mugabo. Ndafise imyaka 100 kubera wa gasore yavutse nk'uyu munsi, nanjye mvukana. Nkejo ni ukuvuga umuntu akeneye kumenya imyaka ufise, amenye ya Rwagasore yoca abimenya. Yoca abimenya. Kandi Rwagasore ngo yavukiye ngaho i Muhanga, aho bita Igisara, habande. Haba Rwagasore yahakuye umuzungu. Mugo siho yavukiye? Oya ye. Yari yaje kuhaba. Ah, kugira ngira bagwara intambara kera z'abami n'ibiki, canke yari umengo yari yahahungiye Igisara. Kwari ukugendagenda mu gihugu ciwe. Agenda. Ah. Aca kuri umuzungu rero ino hano ahakuye umuzungu, aca yinjira inzu. Nako numva ajya bongorera ngo ufise imyaka 103. Oya. Itatu ntirajaka 100, ushirako n'iyindi 3. Umunsi nzogira imyaka 100, bikambako, nzosigara mbonerana, kuko Gusa iyo nuko tutaramenya umunsi wavukiye. Je mba numva ukwija imyaka 100 tukabimenya two kugira umunsi mukuru, anniversaire. Erega kumara ikinjana si ikintu gisanzwe. Uravye nka twebwe muri ino myaka, ntitwiteze kuzongana nawe. Ku Oya. myaka nka 50 uba wajegunyutse. Oya, kugira ngo mere nkanje. Nokora iki basi kugira nari nzorambe ngane nawe? Yoya, n'Imana yobigira. Ntaco mfise co guhinyanyura. Oya. Je narinzi urashobora nko kuvuga ati burya ikintu gituma umuntu akura ashobora kugenda kare, hari ibintu wowe urya bikaba vyo konona, canke ibintu wowe unwa bikakonona, ati ibi nibi ubihevye vyotuma uramba. Oya. Mugabo mwebwe kuramba umengo harimo n'uruhara rwo kuba mwarajya ngo Kurya neza. mwarajya ngo agatsima k'uburo. Kuburo kamasaka. Kamasaka, ivyo vyose ubona two byo turya. Ibiharage. N'amateke. N'amateke. Ibintu nyene biri Kuko naturel. ngaha aha hose rero buza kurya ubusa ubonye ibyo urya. Ah. Urakoze cyane kutuyagira. Nawe urakoze. Urakoze kutuyagira utwa kera, ariko nk'ubu ngaha i Muhanga uvuga wavutse, komine Muhanga yitwa komine Muhanga nyene canke hitwa ukundi? Amakomine ntiyari bwazi? Ntiyari bwazi. Ah, amakomine ntiyari bwazi. Oya. Yavutse mu nyuma. Umva ko n'ivyo umuntu akeneye kubimenya. Nk'imuhanga, nk'iyo gasengero y'imuhanga yubatswe mbona. Iryo shengero katolika, kandi nayo imaze imyaka myinshi gose. Imaze imyaka myinshi gose. Batanguye kubaka kugira ngo bubake karya gasengero bakabona. Akatoya bahereyeko. Kari ngaha gutya. Yego. Kajya niko abakirisu bigira. Yego. Niko bigira. Uwabigisha kuja mu isengero kugira ngo bayitore ni Marisera. Ndumva ko wewe ico gihe ubaho Nariho. nta n'intuze ya wewe kera amashuri ntiyabaho. Amashuri yaje ubona ico bita amashuri aya twigamo, ngo mu wa mbere, mu wa kabiri, mu wa gatatu gutyo, Aya vyaje ubona. Byaje mbona. Bageze umuntu yacoye amashuri mu Burundi, je tumumenye vuba. None igihe haba umwuzo w'amashuri, wovuga yuko babibasansibiriza, bababwira ko hagira ab'amashuri, bababwira ko ari igiki kigira kize, ninde muntu yazanye ico kintu akibashiramwo kugira ngo abigisha ko gifise akamaro kuri mwebwe? Umuntu yakizanye ninde ico citwa ishuri? Uwo mukuru w'igihugu niwe yaje arigisha ba data kurikirana Imana. Ishuri naryo, ivy'ishuri. Kurikirana Imana. Iyo shuri rero mu kuyikura, mu kuyinjira bagomba aho bazosengera, nico gituma bayubatse. Ndiko ndavuga ajya amashuri asanzwe. Oya, ajya yo kwiga, abayazanye ni bande? Bayazanye abanyagihugu. Canke ni leta, canke n'abapadiri b'abazungu? N'abapadiri b'abazungu baje baraza. Turabuze aho twubaka, turabuze aho kwigishiriza abana bacu. Ah, aho ndumva ndiho ndakugora, ndakuruhisha. None nk'ubu wewe, twe twageze hano i Muhanga dusanga hariho ibintu vy'iterambere vyinshi. Twasanze bariko baraca amabarabara. Aha hariho ibarabara rikuru, hepfo gato hari irya kabiri, iri risigaye ryitwa irya gatatu, hepfo gato hari irindi rya kane, no hepfo hari irya gatanu, no mu mwonga hose hari amabarabara, ahantu harimo imiceri, n'iruhande ya Ruvubu hose hari amabarabara. Wewe woba ivyo uzi ko bibaho, ko vyaje muri no myaka, uzi ko vyaje? Byazanye Bagaza. Oya, babigize vuba aya mabarabara bagiye baraca. Bagaza yazanye ibigwati, mugo hari andi mabarabara bazanye no mu Ruvubu hose. Aya nayo ari hejuru mukuru. None uba umaze gutembera mu mwonga, mu Ruvungu, urabona hahindutse? Oya. Ntahuzi? Kubera aha. Ubu rero harahindutse, barakoze ijya myonga, baharima umuceri, ikindi gihe bakaharima ibigori, hari amabarabara baciye hirya no hino n'ibintu byo kuvomera amabarabara ku Ruvubu. Ndahabona. Harya ubu hari ibarabara ryiza ry'ikariyeri, imiduga hose iragenda. Iragenda. N'aha kw'ibarabara bakoze ama usine abiri ahingura umuceri, imiceri myiza. Ibyo byose urumva ntavyuzi, mugabo woshima Imana kuri mu babibonye, kuko urumva ko ari ibikorwa by'iterambere, uri mu babibonye, abandi bagiye kera batazi ko biriho. Bari nibo benshi. Nibo benshi. Urumva woshima Imana kuba nyene Imana yakuzigamye kugeza iki gihe cose, ega n'ubuntu bw'Imana. Bitabaye ari Imana mba ndiho. Oya, n'ubuntu bw'Imana. Tugira dusozere. None mbere yo gusozera aka kaganiro, ni igiki wosaba abantu bogufasha muri ubu butama bwawe, ico wumva ubuze, wumva ati bamfashije iki n'iki nturyoherwa, no nkaba ndamara imyaka nezerewe? Agafaranga? Bashaka baguha agafaranga? Kuko mwe abanyagihugu nibo bashobora kumpa ivyona, kuko ifaranga burya riroroha. Umva, hagize nk'uronka akantu w'agatererano yoguha kugira uronke agafaranga, ariko ugure uce ugura n'uduhuzu nyene ukaza urambara. Ndamba. Okay, tuzogerageza dushire ku nimero kugira abokenera kugushigikira mu buryo butandukanye bazoshobore kugushigikira, kandi uzokenera kugushigikira akabiduha, ibintu azoduha tuzobigushikanira. Muracuhereza abana banje bari mu Miburo, bishitse tuzoca tumuhereza Miburo abizana. Ariko rero jewe na je sinogena ntagushigikiye. Jewe ako gafaranga ndakaguha uko kangana ugashima uko. Mbende wewe wogaye ivyo umuvyeyi aguhaye. Okay. Mo nibaza ko ntirirwa nderekana ngo nzanye ngangahe, ngo ndamusigiye angahe, mugo uko biri kose sinoshika kuraba umutama nk'uyu ngo mveho ntamushigikiye, ntamuhaye n'ibihumbi n'abingahe kugira ngo bishobore kumufasha mu minsi mikeya. Niwe bantu. Ego, nuko nawe ukifuza kumufasha turaza gusiga inimero kugira ngo umushigikire, kuko urabona ntakibasha, ntagishoboye, kandi arakeneye nyene. Hari utuntu tumwe tumwe harya urafungura ibintu byose? Ndafungura ibintu byose. Nta kimwe utarya? Cabikije mu ndakirya, aho mwumbati nkawurya, nta kintu. Ariko nyene kubirima byo ntukibishoboye. None urafise abarimaho ku buryo ibyo vyo kurya biboneka? Urafise abantu mubana ngaha barima? Ata umukecuru atarakaza nyene. Umukecuru arahari yagaza, ahantu utiyagaza cahagaza. Yagaza ni ukurima. Ah, ni kurima. Uyu asohotse, wewe ugasigara, niwe asigara akorera. Murambarane, numvise uku ni kuntu nari nageze ni umwagazo, uku ni kuntu naca ikiganiro caca caguka, naca ndamubaza uburyo mwagaza. Ariko mutama, bo okay, murakoze rero. Twariko turaganiriza uno mutama yitwa, harya mwitwa ngwiki? Yohani Nkomarume. Yohani Nkomarume, mugabo je ndamuzi ku izina rya Kanyaranga, nkaba noca ndamubaza impamvu ryabayeho, impamvu ngaha bakwita iryo zina, bamwe na bamwe barivuga. N'abo batamakazi ba nyogokuru. Nibo bakwise Kanyaranga? Banyushikana. None Kanyaranga ryari rivuye muki? Ryari ritazirano rivuye muki? Impamvu bari kwisi ico gihe? Kubera ubuto. Kubera ubuto. Ubuto buto, ubuto. Navutse ndi muto. Wawe ari muto muto. Ndibuka yuko jewe ndakubona n'impamvu waramvye ari wo mugisha wagize, wari mu bantu bagufi, sibyo? Wari umuntu mugufi ngaha, nivyo vyatumye uramba. Okay, niyo mpamvu bakwise Kanyaramba. Mba muremure bakiriho. Ntubukiriho, urumva ko waratomboye kuba mugufi. Okay. Kandi benshi n'abamera gutyo. Bagufi bakunda kugira umugisha wo kuramba. Nta muntu ugendana n'uwundi. Nuko murakoze rero, twako turayagara mutama Nkomarume. Nitwa Nkomarume Yohani. Twako turayagara mutama Nkomarume Yohani. Ndiho ndavya kurivuga Nkomarume umengo ndatukanye. Sinzi impamvu ni izina ry'abakera. Nabo nyine bari mwishe kubera akazi. Yari akazi. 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 Akazi ko kurimira abatware. Nkomarume yari papa wawe? Umva ko kera barabita Nkomarume. Twebwe rero turi batoya, Nkomarume nariko nubumengo ndatukanye. Sinari bwumva ibyo bintu. Niyo mpamvu ndarivuga cumengo ndatukanye. Bo, murakoze rero ko bifuza kugira ko umushigikira aragafanta kawe kamushikira araryoherwa, kuko urabona aricaye ngaha, Imana yaramutije kubaha imyaka myinshi, ariko aracafise n'amahirwe yo kuba afungura, arose agaceri, akaroko gaceri, na agafi n'isaha kubera akanyamangira ntiyoshobora gahekenya. Oya. Nakura kaje. Mu bantu bagize umugisha mwinose, uyu mutamari umwo n'akanyamara gafungura. Urumva rero muzomushigikire aguze nk'akaroka kanyama kazara kajya buke buke, byo bari sawa. Ariko mukuramba kwawe ngira harimo no kuba warariye za nyama za kera bavuga zitwa zimwe babika zitwa ikindi, waraziriye? Barafata inka. Iyo nka ikajyana. Inka ikajya abantu batanu bakayimara. Ubijya nk'abantu 1000. Twaragowe. None ijya nyama bajya kera nayo iri mu byatuma muramba yitwa ngo iki? Umushishito. Oya, inyama ngo babika ngo kunzu nimba yayitanga iki? Inyama mwajya bazita ngo iki? Ikindi. Inyama y'ikindi ntayoze. Ikindi ni n'umutwe. Nijoro. Nuko murakoze. Uwipfuza kumushigikira agatelefone turagasiga munsi, hanyuma je ndatanguye kumushigikira nawe uwa kabiri canke uwa gatatu canke uwa gatanu, ariko mushigikire kuko nawe niwagira mu myaka nk'iyi uzokenera ugufasha. Murakoze, mugira ibihe vyiza.